Pamiarsa, ring pangawit warsa 2021, Tim Yustisi Kota Denpasar kantun rajeg nglaksanayang protokol kesehatan ring samian wewidangan ring Denpasar. Penertiban ring warsane mangkin taler katujuang ring pertokoan, warung angkringan, pedagang kaki lima, miwah majeng pengguna jalan. Kasatpol PP Kota Denpasar Dewa Gede Anom Sayoga maosang, yadiastun warsa sampun magentos, nanging kasus COVID-19 kantun kapanggih. Punika mawinan penertiban patut rajeg kalaksanayang. Ring sajeroning pamargin protokol kesehatan sane mangkin kapanggih 14 diri pamurug. Nanging samian pamurug nenten kakeniang pamidanda santukan ipun sampun makta masker. Wantah iwang ring tata cara pawigunan masker, antuk selanturnyane wantah kaicen pembinaan. Ring pembinaan inucap Sayoga nugasang majeng para pamurug masker, mangda setata becik nganggen masker. Awig-awig puniki kamargiang mangda krama nenten keni panglalah COVID-19. Tatkala maparikrama ring jaba wiadin malelungan, samian angga sida keni panglalah COVID-19 yening nenten disiplin ngamargiang protokol kesehatan. Silih tunggil utsaha nambakin panglalah COVID-19 inggih punika nganggen masker sane patut. Ring pamargin penertiban puniki, Sayoga taler ngelingang para pelaku usaha mangda nyiagayang sarana protokol kesehatan ring genah usahaipun. Yening samian krama sampun becik nglaksanayang protokol kesehatan, janten panglalah puniki sida katambakin antuk manggihin perekonomian krama sida mawali dagdag. Dane nyarengang krama sane tiosan antuk setata eling tur sampunang ngluputang ring sajeroning nglaksanayang protokol kesehatan. Bali Post nguningayang.